Kenapa mati guys? Tiba-tiba tuh HP-nya itu mati sendiri gitu. Hehe. Nge-like tiba-tiba sendiri gitu ya kan. Lanjut aja lah ya. Soalnya aku belum bilang lanjut part 2 gitu. Maaf lah ya. Oke, ini ada gelang, kalian tahu ya kan? Aku beli ini gelangnya di pasar malam. Ke pasar malam kemarin. Ya, kalian tahu ya. Terus apa ya? Apa lagi nih? iPhone dong. Itu apa coba? Keju. Suka aku guys. Ih, berserak banget. Terus ada, aku suka banget koleksi cepit-cepit rambut, tapi aku nggak pakai. Hehe. Aku sampai dimarahin mama aku guys. Kali kamu nggak boleh ya beli-beli lagi ya. Udah banyak. Aku jawab ya. Sama ayah aku beli lagi pokoknya aku nggak mau harus beli. Aku tunjuk loh. Guys, kita masukin lagi ya, nanti aku nggak marah ini. Jadi aku lagi nonton. Oke. ASMR masuk, beresin barang lagi guys. Let's go. Body. Masuk. Udah. Masuk. Minyak kayu putih. Aku nanti usah deh. Maaf guys, aku batuk. Maaf ya. Oke guys. Oh iya, ini bendo aku pakai. Oke guys, gitu dulu video aku hari ini. Sampai jumpa video berikutnya. Bye bye. Welcome to back my channel videonya berikutnya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau tidur, aku mau nonton dulu. Mau makan malam dulu ya. Bye bye. Love untuk kalian. Dadah, aku janji akan video lagi. Ya guys, dadah.